Na, hnub no peb tuaj hlawv teb lawm. Hnub no peb tuaj hlawv teb lawm hnub no. Teb fab fab li thiab ces hnub no tuaj hlawv teb lawm. Koj niam, tej no xyov tes puas kub tsis kub li. Daim no ntag kuv daim os. Muaj ceem kawg thiab, tab sis mas ntev ntev los ces ntshe fab fab thiab ces twb tsis kub li. Cov phooj ywg sawv daws, nej cov teb xyoo no puas kub thiab? Peb cov ces zoo li tej no xwb twb tsis pom qab ntswg taws rau qhov twg li. Saib mus seb na, yuav kub li cas. Chov pa lug xwb, pa dawb dawb xwb ces ntshe mag tes sab ceb muag xwb lauj. Kub tas, tsis kub li tej no, khaub daj rhuv xwb, mag them ceb muag xwb lauj npaj no yus. Pem tej no los yeej tsis kub li thiab. Cov tes xyoo no yuav ua cas them li cov phooj ywg. Tseem tshuav qhov pem luag pem kub tsis tau tas thiab. Xyoo no teb tsis kub hnyiab li, muab luaj ntev dhau lawm mam li hlawv ces ntshe twb tsis kub li. Xyoo no ces yus kawg ciaj qhev li xwb. Lawv tej tim no kub kawg dub nciab xwb, ho yus li ces tsis kub li xyov ua cas li lawm. Tej plaub tsho dawb paug li no xwb yus tej tsis kub li os cov phooj ywg.